Munisípiu Likisá sai uma-na'in ba realizasaun The Expressing the Beauty of Chinese Art and Culture Fest and the Chinese Spring the Festival Celebration Event. Iha loron sábadu ne'e iha Alma do Mar Resort, Prezidente Autoridade Munisípiu Likisá, Paulinho Ribeiro hateten, Xina mai halo amizade ho povu Timor-Leste liuliu iha munisípiu Likisá. Liuhusi festivál ne'e bele promove di'ak liután sira-nia arte no kultura iha Timor-Leste. Husu mós ba embaixadora Xina iha Timor-Leste atu halo investimentu ba fatin turístiku sira iha Likisá. Amizade entre povu Xina ho povu Timor, liuliu ba munisípiu Likisá, husi provínsia Hunan, no mai selebra loron boot Xina nian iha munisípiu Likisá. Ami sente kontente tanba señora embaixadora Xina bele eskolla Likisá mai selebra loron boot Xina nian, no loron tinan foun. Ha'u sente atu ko'alia ba señora embaixadora Xina katak ba futuru di'ak liu, povu Xina ho, liuliu ba povu Yunnan bele mai halo kooperasaun hamutuk ho munisípiu Likisá, hodi haree ba área sira ne'ebé mak importante atu halo investimentu ba fatin sira turizmu. Maibé ha'u, señora embaixadora, ho ha'u ko'alia dala rua, señora embaixadora, se bele ita lori emprezáriu sira mai Xina, bele mai vizita Likisá, hodi haree fatin sira ne'ebé di'ak, bele halo akordu bilaterál entre povu Yunnan ho povu Likisá, para atu nune'e futuru dezenvolve turizmu. Para turizmu ba. Oke, agora munisípiu Likisá ne'ebé mak oferese fatin ne'e iha área ne'ebé? Fatin iha Likisá ne'e fatin barak. Ha'u husi Tibar tama to'o Lais ne'e fatin. Portantu fatin ne'e pasti inur kerembar. Inur kerembar ne'e inur kapás, kuandu ita dezenvolve turizmu, kapás. Depois iha frente Mauá, i depois mós ita iha frente Mauá, ita mós iha, por ezemplu, antigu ATL. ATL. Ne'e fatin sira ne'e mak, ita mós iha fatin kapás ba sa'e ba Kufulao. Kufulao ne'e fatin montaña ne'e kapás, i ne'e ba, por ezemplu, turizmu, bele atrai turizmu sira mai. Husi Likisá, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.